Hoja ka tseba ka be ke sa nyala lenyalo ke moleko le a leka le jala moferefere baneng ba batho la rwanya motho le mmae a mo rata e le go bula ngwana o fela. Hoja ka tsebang ka be ke sa iteka ka ikenya thotho dinaleng ke sa qobellwa goba kajeno ke tshwere ke bothata ke imetswe pelo le maikutlo di apala ha di qete goba nthwena ke mental o khutse baruti. Hoja ka tsebang ka be ke ile ka botsa Telejane monna kgale maele le malepa a ka be a mphile nkabe ke sa le monkotsane sello sena se ka se a hlola. Hoja ka tsebang ka be ke ile ka mamela mme le ntate batswadi ba ka ha ba re ke nke nako ho mo tseba goba motho wa se qobala kwae hankwe ka moso ka nqaka ke mo tshepile. Hoja ka tsebang ka be ke sa kgahlwa ke none e hlotsa ka lahla mme le ntate ba ntse ba phela ka fetoha kgutsana hoja ke se yona ka jalo mme o bitswa o lo ke a dumela. Nna ke a le tshaba lenyano le sehloho lapeng ha ke dule ke a hlajwa ke fetile mokopakopa ke a lelera goba thabo ho nna ke maswabi ke mahlomola ke lla ka ntshi mokgwa utswe. Mme le ntate ntshwareleng ke a kopa mpulele le badimo beso ke fole le nke methogo le nthalehe goba phehla ke jele ke phehleletse ke jele ka kgaba e kgolo ntšhana. Hoja ka tsebang ka be ke se tjena ke fetohile sa mashisha segole ke phoqilwe ke moratuwa ke ne ke mo rata kajeno ha o tshabe lenyalo kajeno ha o rate lenyalo.